No ji akɛ miiba nyɛdɛŋ omanye, mi Nii Obodai Tɔgbɔ Ashɔŋ nɛ ni tso kɛ tso nifeemɔ kɛba ogbɛ nɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔkɛ wɔtsɛ kpanaa ko baagba sane yɛ saji ni kɔɔ Osu maŋtsɛ muu lɛ fɛɛ he. Hewɔ ofainɛ kɛji ofee klalo tamɔ klalo waa, wɔbɛ shi yɛ biɛ nɛɛ tamɔ bɛbɛo. Nii nɛ, mi nɛ, tso kɛ tso nifeemɔ nɛ. Nii Naa, ofainɛ obakɛ. Obakɛ. Klɛŋklɛŋ, migbɛi ji Nii Akɔŋ Nɔtɛ ni ji ejwɛ. Miji Osu Maŋkralo, Osu Traditional Area fɛɛ Maŋkralo. Okay. Misɛɛ mɔ ko bɛ. Okay. Ni atsɛɔ lɛ Maŋkralo dɔŋŋ. No hewɔ mi, Nii Akɔŋ Nɔtɛ ni mita biɛ nɛɛ, miji Osu Maŋkralo. Shi ni nyɛsɛɛ nɛɛ mikɛ Osu maŋ onukpai komɛi miigba sane. Wɔbaaba wulɔmɔ yeli lɛ he sane. Shi no, mikɛ amɛ miigba sane, amɛkɛɛ akɛ shi ogbɛnaa nɔ ohia akɛ Osu Maŋkralo lɛ, ebɛ mli shi amɛkpa bo akɛ Osu Maŋkralo. Amɛtsu ekusum, amɛfo too kɛ krokomɛi ni fata he ni akɛkpa bo. Wɔbɛ Maŋkralo bianɛ. No Maŋkralo sɛɛkwɛlɔ lɛ, ekɛ jaase lɛ damɔ shi ni atsuɔ nakai nii lɛ. Jaase lɛ shiai kpawo ni yɔɔ Osu Ashante lɛ, amɛ amɛfeɔ jaase lɛ. No nakai jaase lɛ ji mɛi ni tsu nakai kusum amɛha mi. Yoo, otsɔɔ mi akɛ bɛ, Nii Omae Too ji acting Maŋkralo, bɛ oma nɔ mi lolo akɛ nyɛsɛɛ ko nɔ ko aloo kusum ni atsu akɛ akɛkpa Osu Maŋkralo lɛ, bɛ eyɛ mli lolo akɛ shi abaakpa lɛ. Eyɛ mli, ejaakɛ miyɛ mli ni aje shishi. He ni ajɛ kɛyashɛ he ni akɛkpa lɛ, miyɛ mli. No hewɔ mile akɛ akpa lɛ. Ni jeee Osu Maŋkralo ni, ni wɔta shi amrɔ nɛɛ. Kɛjɛ be ni atsu nakai kusum lɛ kɛbata amrɔ nɛɛ kɛya wɔhiɛ, jeee Osu Maŋkralo ni. Jeee Osu Maŋkralo ni. Wɔlumɔi kɛ maŋbii lɛ, wɔle lɛ akɛ Maŋkralo. Kaafa mi dã. Shi etɛ nɛɛ ni akpa mi yɛ Osu. Ni kɛ akpa mɔ, te akpa mɔ tɛŋŋ? Jeee blema be amli ni mɔ kome ofo too kɛ nii lɛ. Ayɛ gbɛjianɔtoo ni akɛkpaa mɔ. Ani amɛfee nakai gbɛjianɔtoo lɛ? Akɛɛ kusum gbo. Oo, kɛ kusum gbo lɛ, kusum ni afee lɛ, hewɔ kɛ kusum gbo lɛ, bɛ julɔ juɔ, ani aŋmɔ julɔ yajuɔ, eya kusum ni lɛ, enɛ. Ona bɔ ni yɔɔ. Asa, kusum gbo, shi asa. Ona bɔ ni yɔɔ. Hewɔ kɛ kusum gbo lɛ, kɛ nɔ ko ni afee lɛ, ani abaafee? Gbɔmɔ bɛ jɛi. Nyɛfo too. Nyɛwie nibii ni bɛ mli. Ekɛɛ nyɛkɛɛ nyɛkpa lɛ. Amɛkɛɛ amɛtsɛ bo aahu oba. Ebɛ mli. Namɔ tuuntu damɔ shi ni ekɛɛ etsɛ mi, miitao gbɔmɔ male. Mɔ ni tuuntu ni damɔ shi ni etsɛ. Gbɔmɔ. Mɛi ni yɔɔ jɛi fɛɛ, mɔ ko bɛ hegbɛ. Amɛ blɔfo kɛɛ capacity. Mɔ ko bɛ hegbɛ. Onyɛŋ ote shi kɛkɛ ni obɛ nakai hegbɛ, ni oyakɛɛ akɛ shi miifee nɛkɛ, miikpa bo. Ashanti Blohuŋ jaasetsɛ bɛ hegbɛ, Nii Omae Too ji onɔ. Nii Omae Too jeee jaasetsɛ ni, mikɛɛ bo. Jeee jaasetsɛ ni. Kɔkɔ baawie history kɛjɛ blema, Maŋkralo ni eshi lɛ, eŋɔ lɛ akɛ e personal jaase. Nakai ji mɔ fɛɛ mɔ le. Hewɔ kɛji personal jaase ni maŋtsɛ, ni Maŋkralo jɛ egbo, egbo kɛ bo. Beni eyɔɔ ni eyɔɔ personal jaase, wɔyɛ jaasetsɛ. Nii Nɔtɛ, Nii Nɔtɛ Abaŋ, eyɛ. Ona bɔ ni dani okɛɛ shi, eyɛ. Bi lɛ akɛ, ele mɔ ko ni atsɛɔ lɛ Nii Nɔtɛ Abaŋ lo. Eyɛ. Ona bɔ ni nɔ. Be ko bako ni etsuko enii akɛ shi Ashanti Blohuŋ jaasetsɛ yɛ nyɛ nifeemɔ amli. Mɔ ko bako ni awo mi kwraa diɛŋtsɛ, eba, mile lɛ. Shi mi moŋ, mikɛɛ akɛ oo, bo okɛɛ jaasetsɛ ji bo. Wɛ, Osu ayɔɔ. Wɔbaafee ekome. Bo, kɛ Nyɔŋmɔ kwraa, ŋmɔ aheɔ pɛ yɛ. Bo, ashimashi, nɔ ni ji, mɔ ni ji nyɛ bo. Miiba kɛ nyɛ fɛɛ baatsu nii, kɛ mikɛ nyɛ tsu nii, kɛ mɔ kome gbo lɛ. Ona, mɔ kome lɛ ni oshɛ, akɛ lɛ ya, awo mɔ ko dɔŋŋ afata he, koni wɔtsa nɔ, ni wɔfee. Mɛni ba? Ni mɛnɛ gbo lɛ, no mli lɛ, eyɛ biɛ nɛɛ nɔŋŋ, shi ekɛ biɛ news. Ole bɔ ni double standards komɛi yɔɔ. No ji esubaŋ esaaa. Ni youth lɛ diɛŋtsɛ jie lɛ. Youth lɛ, jeee mi, abakɛɛ mi, amɛkɛɛ, amɛnyɛ amɛkɛ lɛ atsu nii. Ona, youth lɛ kɛɛ akɛ bɛ, based on enɛ, ebɛ capacity ko whatsoever, akɛ abaakɛɛ akɛ shi akpa bo. Yes. Aloo akɛ jeee maŋkralo ji. Ebɛ capacity ko kwraa, ebɛ capacity. Okay. Mi miyɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, gazette. since 1993. Okay. Almost 30 years ni ŋmɛ lɛ yɔɔ. Okay. Ona mɛni yɔɔ. No, kɛfee, amɛkashishi nyɛ. Ni nyɛle nii lɛ, jeee blema, jeee blema. Kɛji akɛ blema nii lɛ tsɔ, fɛɛ abaafee National House of Chiefs, future National House of Chiefs. Eyɛ. Shi bɛ jeŋ tsakeɔ. Hewɔ aya hiɛ, afee National House of Chiefs. Afee Regional House of Chiefs, aya hiɛ. Mɔ fɛɛ mɔ yɛ nii lɛ. Oshia mli po diɛŋtsɛ aya hiɛ. Wɔyɛ jaasetsɛ kɛ nibii yɛ gbɛjianɔtoo yɛ. Hewɔ nakai tsutsu blema ni kɛ ota shi ni abaamɔ bo, ekɛɛ atse onii lɛ kɛkɛ afo mli. Nakai be eho, eho. Kɛ amɛle eho. Ni kɛ eho, eho. Shi ni nyɛsɛɛ nɛɛ ŋkɛɛ Nii Noi Osikan Kpeneku agba sane, ni yɛ wɔsanegbaa mli lɛ mina mile akɛ lɛ ji Osu wulɔmɔ hee ni awo. Enɛ lɛ bɛ miishɛɛ sane ejaakɛ Osu ena wulɔmɔ hee nɛkɛ. No, otao ni Osu ana wulɔmɔ hee enyɔ. Miibi bo. Bɛ bi ni obɔ mi amaniɛ, nyɛyɛ wulɔmɔ no mli ni ji Nuumo Agbeti ni ena ehe ko etee. Ni amrɔ nɛɛ ŋkɛ mɔ eyakpe hiɛ kɛ hiɛ, ni yɛ wɔsanegbaa mli lɛ mina mile akɛ lɛ ji Osu wulɔmɔ hee ni awo. Ni mikɛɛ akɛ ni nyɛna wulɔmɔ hee lɛ, shi kɛ ebi ni efee miishɛɛ sane aha nyɛ fɛɛ. Shi namɔ wo lɛ? Ayɛ kɛ akɛɛ ato wulɔmɔ. Ayɛ mɔ ni gbɛnaa. Ona, ni ebaabi akɛ, mɔ tɔ wulɔmɔ, ayɛ gbɛnaa. Ni ji maŋkralo. Ona, bɔ ni lɛ ayɛ gbɛnaa. Namɔ wo lɛ? Yɛ ŋkɛ lɛ sanegbaa mli lɛ mina mile akɛ shi Ashanti jaasetsɛ ni okɛɛ jeee lɛ ni. Lɛ nyɛ kusum nifeemɔ amli. Ni akɛ lɛ tee Osudoku kɛbagbe Nungua. Oh. Ona, wɔbɛ nɔ ko fɛɛ mɔ yɛ Osudoku. Osudoku lɛ wɔyaa jɛi moŋ. Shi wɔ wulɔmɔ yɛ jɛi, ni ayawo lɛ tsu, ni afee nɔ ko yɛ jɛi. Afee kusum ko, afee kusum ko. Kɛ kusum ko ni afee, wɔwo wɔwulɔmɔ, dani kɛ obaaya jɛi, ni obaaya jɛmɛ. Wɔfeee nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko yɛ jɛmɛ. Kutumpɔɔ, amɛtaoɔ ni amɛkɛta tsɔtɛ, shi bo diɛŋtsɛ, ona, mɔ ko ni awo lɛ shipi yɛ shia ko, ekɛɛ akusum awo lɛ wulɔmɔ. Ŋmɛnɛ shikpɛ, nɔ kɛba. Etsɔɔ naa akɛ shi eba pɛŋ yɛ Osu nifeemɔ amli. Be eba. Yɛ ŋmɛnɛ shia eba. Obi lɛ sane. Ŋmɛnɛ eba yɛ, kɛ ŋmɛnɛ shia eba. Yɛ eshia, yɛ Nii Tru, Nii Tru, eba yɛ jɛi. Nii Tru We. Mɔ hiɛ gbɛnaa A. Bɛ yɛ be kroko mli lɛ, eshi gbɛnaa A, bɛ ebafee, ebahiɛ gbɛnaa ni ji B, ni ji Labia. Yoo, enyɔ eba ni afeɔ hu. Ni wɔkwɛ shia mli lɛ, wɔna akɛ shi esa akɛ mata nakai gbɛhe lɛ, koni amɔ mɔ kroko ni ji shipi ni ebata nɔ, ni shipi lɛ hu lɛ, Baake naa wulɔmɔ ni. Ni Baake lɛ, lɛ ji ŋa kɛha Nadu lɛ. No hewɔ mɔ ni ta shi ni nɛ Baake naa, anyɛɔ atoɔ lɛ wulɔmɔ kɛha Nadu lɛ, ni ataoɔ mɔ kroko ni ta Baake lɛ naa akɛ shipi. Shi afeko nakai eko pɛŋ yɛ Osu yinɔ saji amli. Afee eko pɛŋ. Be mli ni Noi Osekan yɔɔ, jeee Noi Tsuru, Noi Osekan klɛŋklɛŋ mɔ yɔɔ, ni eyɔɔ gbatsu lɛ naa akɛ Nadu wulɔmɔ, ni ekwɛɔ kɛ Klɔte lɛ fɛɛ. No mli lɛ, ayɛ Noi Osekan hu ni ta Baake lɛ naa. No hewɔ hiimeji lɛ fee akɛ daabi. Kɛji atsɛ mɛnɛ Noi Osekan lɛ ji wulɔmɔ, atsɛ mɛnɛ hu Noi Osekan lɛ ji wulɔmɔ. Ana mli srɔto ni yɔɔ mli. No hewɔ mɛnɛ eŋmɛɛɛ wulɔmɔyeli lɛ he koni ekɔ shipi lɛ. No hewɔ afee ni lɛ ebakɔ shipi lɛ, no ha shipi dudɔ baje Osu. Lɛ e-story nɛ, amɛshia story ni. Shi eba ni lɛ maŋ, amɛshia sane ni. Kutumpɔɔ, ebɛ mli, mikɛɛ bo akɛ nɔ ni eyɔɔ ebɛ mli. Wɔyɔse lɛ akɛ lɛ ji Osu Klɔte wulɔmɔ. Jeee lɛ, jeee lɛ, jeee lɛ. Osu Klɔte wulɔmɔ, wɔwo lɛ. Ni eyɛ. Ona bɔ ni eyɔɔ, maŋ fɛɛ le lɛ. Kɛ obaje jɛmɛ, bɔ ni awo lɛ, wulɔmɔ fɛɛ kɛ nibii aba. Ona bɔ ni eyɔɔ. Lɛ, makɛɛ bo, lɛ. Be ni abaawo lɛ, ni akɛ daa tee jɛmɛ, lɛ. Akɛ lɛ wo edɛŋ, ni etsɔɔ lɛ nii. Asubɔɔ etao. Mi matsɔɔ bo nii, ni oyaye. Hewɔ etsɔɔɔ lɛ nii, fɛɛ sɛɛ eje kpo faŋŋ atee ayaha lɛ shika. Ni akɛɛ ŋmɛɛmɔ he ni oha mi kɛ nɛɛ. Ejaakɛ ekɛɛ etɔ ni awo lɛ dodɔ, ni ekɛ mɔ ko atswa. Ni ekɛ mɔ ko atswa. Enɛ ji ni awo lɛ dodɔ. Awo lɛ wulɔmɔ. Awo lɛ wulɔmɔ, ni ekɛ mɔ ko atswa. Ni efee lɛ akɛ lɛ ji dodɔ. Gbɛ, gbɛ. Ni ayafa awo mi lɛ, ni abaanyɛ ekɛ mɔ atswa. Jeee nakai ji bɔ ni eyɔɔ. Kɛ akɛɛ wulɔmɔ, efataaa maŋtsɛmɛi ahe. Wulɔmɔ, ekɛ agbaafoi kɛ ogua wɔyei, amɛtsuɔ amɛnii ni amɛkɛbuɔ maŋ ahe. Lɛ ji shitsɛ. Kɛ basabasa ko miiba yɛ majiatsɛmɛi amli, majiatsɛmɛi bii ni. Kɛ basabasa ko miiba, lɛ moŋ ebaatsɛ ni nakutso kɛ nakutso akpe, ni akwɛ ni nɔ ni ja ni afee. Shi lɛ eteee shi akɛ shi bo ashimashi, jeee he ni otaa nɛ, tee shi, mɛnɛ he ni otaa nɛ, tee shi, dabi, wulɔmɔ efeee nakai. Ni nyɛjɔɔ Osu maŋ? Hola, Osu maŋ, kɛjɛ blema, kɛjɛ blema, eyɛ tsɛ ni mitsɔɔ akɛ gbɛjianɔtoo kpakpa yɛ. Hola, gbɛjianɔtoo kpakpa yɛ. Kɛ ejɛ biɛ, eya biɛ. Bianɛ tɔ nɛɛ, maŋkralo lɛ ni wɔyeɔ, wɔle ni kɛjɛ shia ni eya. Kɛjɛ jɛmɛ eya shia kroko. Wɔle. No mɔ ko nyɛŋ eba ni ebalaka wɔ. Tamɔ bɔ ni mɛi komɛi laka, tamɔ bɔ ni wɔyeɔ nɛɛ. Shi mikɛɛ bo akɛ, Shipi Dodɔ, ebɛ hegbɛ, ni enaaa hegbɛ hu yɛ Osu Ashante blohuŋ. Wɔle akɛ yɛ kusum nifeemɔ amli lɛ, Gbɔbu wulɔmɔ he ba mli ni kɛji atsɔɔ wulɔmɛi ni yɔɔ Ga nɛɛ, kɛ atsɔɔ wulɔmɔ nukpa lɛ, Gbɔbu wulɔmɔ lɛ fata he. Efata he. Eko, ni kɛ atsu kusum mli lɛ kɛshɛ he ko lɛ, ayasraa yɛ eko shishi ni nɔ ko yɛ mli ni ba. Kɛ atsu kusum lɛ kɛshɛ he ko. Ɛhɛɛ. Shi wɔle akɛ Nii Noi Osikaŋkpe Neku, ni nyɛtsɛɔ lɛ akɛ lɛ ji Osu Shipi Dodɔ, shi jeee wulɔmɔ. Etee jɛmɛ ayatsu ekusum fɛɛ. Ni miitsɔɔ akɛ nakai jɛmɛ ni etee lɛ, ejeee kusum. Ejeee kusum, obaahi oshia, ni oyafee kusum yɛ maŋ kroko nɔ. Awɛ, ekolɛ yɛ Ga. Ekolɛ kusum naa. Nyɛwa, ni nyɛkɛfite kusum, ekolɛ yɛ Ga. Ebɛ mli nakai. Ebɛ mli nakai, afeee nakai. Ekolɛ nyɛwa. Akɛ nyɛ lɛ, obaajɛ community kroko, ni oya community kroko, ni okɛ owo onukpa ko yɛ biɛ nɔ, yɛ community kroko, yɛ community kroko. Bɛ fɛɛ Ga maŋ ni, ni ekolɛ yɛ kusum lɛ mli lɛ. Yɛ kusum lɛ mli lɛ, Soo La kusum Ga, ni Soo Osu kusum Ga, ni Soo Tatsɔ lɛ tɛ Ga Mashi. Mina akɛ shi nuumo lɛ eko yɛ sɛɛ, kɛ mi nɔ gba nuumo lɛ naa, otaoɔ ni e-committee, but bei pii lɛ ebi ni wɔpɛ saji amli, ni maŋbii lɛ fɛɛ ni kwɛɔ, efee faŋŋ yɛ amɛtoiiaŋ, koni ana he ni anɔkwale lɛ ka. Ejaakɛ bei pii lɛ onaa akɛ mɔ fɛɛ mɔ miiwie, shi kɛji agba mli kpo ni agbala mli ni efee faŋŋ eha mɔ fɛɛ mɔ, jeee mɔ ko baakɛɛ bo akɛ shi biɛ nɛɛ ji he ni anɔkwale lɛ ka. Hewɔ kɛji lɛɛlɛŋ mɛi komɛi tee Nungua ni ayafee kusum, ni eyɛ mɛi komɛi atoiiaŋ akɛ shi Nungua wulɔmɔ feɔ kusum, ni ebɛ mli nakai lɛ, mɛni hewɔ esaaa ni Nii aha ni maŋ fɛɛ leɔ? Ebi ni Nii aha ni maŋ fɛɛ ale, ni ana he ni anɔkwale lɛ ka. Hewɔ Nii, ofainɛ sane lɛ kɔŋ ka mli. Okɛɛ Nungua Gbɔbu wulɔmɔ nakai kusum ko bɛ ni efeɔ. Efeɔ kusum moŋ, shi nɔ ni etee eyafee lɛ jeee no ni. Hewɔ yɛ Nuumo Klɔte wulɔmɔ womɔ mli lɛ, mɛɛ kusum Nuumo Gbɔbu wulɔmɔ lɛ feɔ? Oo, abaafee nɔ fɛɛ nɔ yɛ biɛ. Ona bɔ ni nɔ yɛ shia. Ni kɛ agbe naa, dani akɛ lɛ baaya. Ni lɛ akɔ baatsɔɔ lɛ. Lɛ kusum ni eyɔɔ ebaafee. Shi afeɔ, obaaye nii yɛ oshia, dani okɛbaaya, dani lɛ hu ebaasha lɛ. Bianɛ tɔ nɛɛ, kɛ ofee, ebaasha lɛ ewo Gbɔbu koo lɛ mli. Ona bɔ ni nɔ. No bɛ ji kusum ni afeɔ. So kɛ efeko nakai lɛ, ni tsɔɔ Nuumo Klɔte wulɔmɔ ni awo lɛ, enyɛŋ etsɛ ehe akɛ wulɔmɔ. Kɛ Gbɔbu wulɔmɔ tsuko nakai kusum lɛ ni ebaasha lɛ kɛwo koo lɛ mli, anyɛŋ atsɛ lɛ, aloo enyɛŋ eye elumɔ akɛ Klɔte wulɔmɔ. Ekolɛ, mitsɔɔ akɛ shi, tamɔ bɔ ni otsɔɔ, kɛ lɛ, nibii komɛi hewɔ, ni ekpɛlɛɛɛ ni esha lɛ, loo nɔ ko tamɔ bɔ ni mɛnɛ, Shipi, ni etee ni ekɛɛ shi nɛɛ, ni ekpɛlɛɛɛ ni esha lɛ, bo ole akɛ ayeɔ nii, shika aha. Eba lɛ ni musu egbɛ naa, mɔ ko ewie. Omusu ekɛ gbɔ naa, ofeɔ nibii krokomɛi ni esaaa. Ona, emusu egbɛ naa. Wɔtoɔ ni okɛɛ akɛ Nuumo musu gbɛ naa. Oh, yeah, well, nakai tɔ efee wɔ lɛ. Ona, akɛ musu gbɛ naa. Nakai, bɔ ni eba lɛ, efeɔ akɛ musu gbɛ naa. Nakai wɔkɛɛ. Oha lɛ, okɛ lɛ shwã yɛ gbɛ ko nɔ ni ona akɛ. Kɛ ona bo diɛŋtsɛ, jeee nɔ fɛɛ nɔ akɛ bo baashwã. Shi kɛ ona akɛ mɛnɛ, ni eya, nɛɛ, makɛɛ bo nɔ ko. Kɛ oju yɛ, eju yɛ. Ona, ni ojie otade, otsotso shi. Ni mɔ ko bakɔ otade, obaahi ohe folo kɛnyiɛ sɛɛ. Nii nɛɛ obu mi abɛ, ofainɛ ogbala mi, ofainɛ ogbala mi, otsɔɔ mi, ogbala mi oha mi. Nɔ ni tɔɔ ji akɛ shi, miyɛ eju yɛ, loo miitsu kusum. Ona bɔ ni yɔɔ, ni mɔ ko hu eyakɔ, eyaje he ko agbo naa ekɛ miitsu kusum lɛ. Ona, hewɔ mikɛ nii lɛ, mikusum ni ekpakpa ni miyɔɔ, mikɛnyiɛ sɛɛ ni mi efee hewɔ miyafee. Bɛ mi diɛŋtsɛ mi hu, ta tsɔ lɛ tɛ, Shi bɛ. Eni nyɛshɛ nyɛkɛ Klɔte wulɔmɔ he lɛ naa wu lɛ. Nyɛkɛ lɛ baaya Gbɔbu wulɔmɔ ŋɔɔ. Well, kɛ eshɛ biɛ ni esa ni aya, abaaya. Shi naa lɛ hu ni eyɔse nyɛnɔ, ejaakɛ etsu kusum eha mɔ ko. Naa mɔ ko hu lɛ, mɛni hewɔ eyɔse? Ona, mɛni hewɔ eyɔse? Ni mikɛɛ bo akɛ, nɔ fɛɛ nɔ tsakeɔ. Kɛ eyɔse lɛ, Gbɔbu wulɔmɔ, wɔmiitao akɛ, kɛ wɔtee jɛi, wɔkɛtsuuu nii. Kɛ efee, wɔfee. Ona, no hewɔ yɔɔ, no hewɔ wɔyɔɔ Osu. Yoo, bɛ tso kɛ tso nifeemɔ okã yoo buɔ toi nɛɛ ni mi Nii Obodai Tɔgbɔ Ashong. Mikɛ Nii Akunɔ Tɛ ji mɔ ni gba sane amrɔ nɛɛ, wɔmiipɛ Osu saji amli. Wɔkɛmiiba naagbee, shi dani wɔkɛbaaba naagbee lɛ, masumɔ mabi Nii saji enyɔ fioo ko. Mile akɛ, mana akɛ, bo owiemɔ mli otsɔɔ akɛ o support biɛ gbɛ biɛ. Mi nɛkɛ, ni kɛɛ naa akɛ mi support, ni kɛɛ naa akɛ mi support sɛɛ biɛ. Shi nɔ ni mina kɛ bo lɛ. Mi nɛkɛ adafitswalɔ ji mi. Ni mi akɛ adafitswalɔ. Obaabi nii lɛ, blɔfo tsɛɔ nɔ ko akɛ devil's advocate. Yes. Obaabi sane lɛ such that ekɛ hetoo ni sa baaba. Hewɔ kɛ miibi sane lɛ, no etsɔɔɔ mi akɛ shi miifi mɔ ko sɛɛ. Kɛ mikɛ mɔ kroko yakpe lɛ, no hewɔ ni mikɛɛ bo moŋ akɛ shi mikɛ Nii Nɔsi Kankpene ko, mikɛ lɛ yakpe hiɛ kɛ hiɛ. Kɛji ekolɛ mi support, mikɛɛ bo akɛ shi mikɛ lɛ kpe. Miitao mafee lɛ faŋŋ akɛ shi yɛ Osu nifeemɔ amli lɛ, mifiii mɔ ko sɛɛ. Ofiii mɔ ko sɛɛ. Ni mikɛ mɛi gba sane akɛ adafitswalɔ. Ahaa, kɛ okwɛ nifeemɔ srɔtoi fɛɛ ni mikɛ biɛ biɛ gba sane, mikɛ biɛ biɛ gba sane. Ni maŋbii ni baakwɛ, amɛ diɛŋtsɛ. No hewɔ ni mikɛ bo gba sane amrɔ nɛɛ. No hewɔ ni mikɛ bo gba sane lɛ. Hewɔ wɔmiiya wɔnifeemɔ nɔ lolo. Ni mabi akɛ shi Osu ejɔko lolo. Kɛji oteke kɛjɛ wulɔmɔyeli lɛ nɔ, wɔle akɛ shi kɛji eba maŋtsɛyeli hu lɛ, toiŋjɔlɛ bako Osu. Abaaba ye afi, namɔ baashwã kpekple? Oo, maŋtsɛ ba sane lɛ, wɔyɛ, bianɛ tɔɔ nɛɛ, wɔyɛ Kinkawe, wɔyɛ Ashante, wɔyɛ Anɔhɔ. Kɛ mɔ ko bo onukpa ko yɛ biɛ nɛɛ nɛɛ, piaŋ wɔ piaŋ, shi wɔbɛ sɛɛ yɛ jɛmɛ, ejaakɛ mi ni mita shi nɛɛ, mileee weku lɛ mli. Ona bɔ ni eyɔɔ. Kɛji otee, ni oyawie nɔ ko pɛ, otɔ. Shi ni bo ji maŋkralo lɛ, ni oye maŋkralo lɛ yɛ Ashante pɛ, oye maŋkralo lɛ yɛ Osu fɛɛ. Abakɛɛ bo nɔ ko, abakɛɛ bo nɔ ko. Awo mi 1990. Be ni mata sɛɛ nɔ maŋtsɛ bɛ. Ejaakɛ mina mile akɛ maŋtsɛ akpa lɛ, ato lɛ 84. 84, ni akpa lɛ 86, ni awo mi 90, kɛji lɛ. Ni mi, mi challenge, misumɔɔ mawie. Shi miyɛ ruling ni akɛɛ lɛ maŋtsɛ, ekatsɛ ehe maŋtsɛ, kɛ nibii fɛɛ. Shi kɛ awie, amɛwie jɛi. Shi to mi lɛ, mile woji ni yɔɔ nɔ kɛtsuɔ nii. Mile lɛ jogbaŋŋ. Ona bɔ ni nɔ, mile lɛ jogbaŋŋ. Ni ji namɔ? Ni ji Nɔto Wuo, ni ji bɔ ni fɛɛ, mile lɛ jogbaŋŋ. Dani awo Nii Kinka. Bianɛ tɔɔ nɛɛ Nii Kinka, osumɔɔ oo, osumɔɔ oo, lɛ ji maŋtsɛ. Ona. Ni akpako Nii Nɔto Wuo. Mi mikɛɛ to mi, misumɔɔ ni, ona, misumɔɔ ni miya ni kɛ maje court sane nɛɛ mli. Osumɔɔ ni oya mli. Miya mli, ejaakɛ kɛ okwɛ ni ahi nɛkɛ, akɛ obaabɔi court ko ya ni ole, ale anɔkwale lɛ kajɛ. Bianɛ tɔɔ nɛɛ sane lɛ ekajɛ jɛmɛ, eko kajɛ lolo. Shi amrɔ nɛɛ oyɔseɔ Nii Kinka Dɔŋwoo akɛ lɛ ji Osu. Yes, ejaakɛ lɛ, lɛ. Ni tsɛbelɛ akpa ko ni nɔ to wu. Ŋkɛɛ akɛ, to mi lɛ, akɛɛ mi akɛ akpa lɛ, ni miyɛ woji ni to. Akɛɛ bo, shi jeee yɛ kusum naa. Oo, mɛi ni yɔɔ jɛmɛ, mɛi ni yɔɔ jɛmɛ ni akpa lɛ, jeee kusum mli amɛyɔɔ. Amɛshi amɛta. Kɛ government kɛ white paper ba. Bo toi, bo toi, bo toi. Kɛji awo bo, mi government lɛ kɛɛ akɛ oo. Okay, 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 awo bo. Mijie nine yɛ ohe. Ola wɛ nɔ, ni maŋbii lɛ kɛɛ okay. Kɛ ojie nine yɛ wɔsumɔ. Shi government lɛ, lɛ ehaa bo development fund, lɛ ehaa bo nɔ fɛɛ nɔ. Mɛni nɔyaa obaaba? Mɛni nɔyaa? No, government awo maŋtsɛ aha wɔ, ni lɛ ekpa maŋtsɛ aha wɔ. Akɛ Gamɛi. Ŋmɛɛ tso he, ni maye kɔɔyɔɔ abɔ. Wɔbɛ ni government ŋmɛɛ ekpo lɛ, wɔbɛ bo ekpo lɛ. Jeee ekpo lɛ, gbɛjianɔtoo ji nakai. Amɛtee court, amɛkpa lɛ yɛ shia, dani amɛtee court, bɔ ni mile. Dani court lɛ hu lɛ hu, ena, ni e-withdraw esane lɛ. Ni afii enyiɛ nɛ ni obaye nɔ akɛ maŋkralo yɛ Osu? Almost in the 29 or getting to 30. Wɔfee like 30. 30 years. Hewɔ ni kɛ ota sɛɛ flɛŋ, 30 good years. Mɛni nifeemɔi, blɔfo baakɛɛ akɛ shi development initiatives, ni ekolɛ obaanyɛ okɔlɔ lɛ ekome, ekome, ekome. Akɛ 30 years, mi nɛkɛ miyeko 30 years. Hewɔ ni tsɔɔ akɛ ni akɛ bo ba nɔ diɛŋtsɛ afɔko mi. Akɛ within 30 years, mɛni nii krɛdɛɛ ofee ha Osumɛi? Ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ kɛ ekolɛ mami lɛ ni ta jɛmɛ, ekwɛ baakɛɛ, oo, kɛtsɔ Nii Akonɔ Tɛi po nɔ ni mibi nɛɛ kɛshɛ he ni eshɛ nɛɛ. Aloo nɔyaa nifeemɔi nɛkɛ ofee kɛwo Osu maŋ? Bo toi, nɔ ni, jeee maŋtsɛmɛi asane wɔba, shi nɔ ni otao ni okɛɛ ji, mɔ ko haaa ni mi manyɛ mafee nɔ ko. Ejaakɛ kɛ oyafee nɔ ko lɛ, ebaakɛɛ lɛ. Kɛ oyafee nɔ ko, mɛni baakɛɛ lɛ? Ni government lɛ, eleee mɔ ni kɛ shika baaha for development. Hewɔ ehaaa, hewɔ lɛ, mɔ ni tsɛ oyi kɛ title lɛ kɛ maŋkralo ni ji hɛnɛ lɛ, lɛ efeɔ nii. Kɛ mɛi komɛi ni bɔle lɛ, lɛ efeɔ nii. Within 30 good years ni awo bo lɛ, mɔ kɛ bo. Kɛ afee bei dani awo mi. Bei yɛ dani awo mi. Lɛ eyɛ, lɛ hu lɛ eyɛ bei yɛ mli, efata he. Abaawo mi ni shia nɛɛ pɛ awoɔ yɛ, mɛni hewɔ eba? Maŋkralo ji mi, miji Ashante. Mɛni hewɔ ni, nakai bo toi, mɛni hewɔ ni obi akɛ, mɛni hewɔ ni onukpai ni awo amɛ fɛɛ, ni amɛjɛ Ashante, amɛwaaa ni atsu Ashante nii. Shi amɛtee ni lɛ title lɛ he kroko lɛ. Ejɔ amɛ selfishness kɛ nibii komɛi. Ola. Hewɔ bɛ hinti hinti lɛ hewɔ ni. Hinti hinti kɛkɛ onyɛko blema okwɛ nɔyaa nifeemɔ. Efata he. Hinti hinti shi mitsɔɔ akɛ mi, ni miba nɛɛ, mitsake akɛ shi kwɛ ni lɛ, ema nɔ mi akɛ kɛ ejɛ shia nɛɛ, eya shia nɛɛ, ejɛ shia nɛɛ, eya shia nɛɛ. Wɔyɛ traditional ni lɛ jaase kpee. Wɔyaa lɛ pɛpɛɛpɛ. Ona bɔ ni yɔɔ, ni bianɛ too nɛɛ, ekomɛi yɛ ni mitsɔɔ akɛ ni ayɔɔ. Obaanyɛ o-believe akɛ be ni amɛfee nakai nii lɛ, lɛ, Harry lɛ ni mitsɔɔ egbɛi nɛɛ, etswa mi nakai leebi lɛ nɔŋŋ. Ni etswa mi lɛ, ewie nibii komɛi. Nɔ dɔŋŋ yɛ, lɛ, ele akɛ afee nɔ ko nɛkɛ, nɛkɛ gbɔmɔ akɛ lɛ nyiɛ. Biɛ ji nɔ ni wɔkɛ ŋmɛnɛ sanegbaa wa. Shi ŋmɛnɛ sanegbaa. Tso kɛ tso. Oyɛ bias, bias jo. Akɛ. Main point lɛ baa bo akɛ. Akɛ ŋmɛnɛ yɛ bias. Sane ni obiɔ, owiemɔ. Mida saŋŋ. Ola, mida saŋŋ. No hewɔ mile he ni oyaa, akɛɛ bo nɔ ko. Ni atsɔɔ bo saji ni obabi. Ni miha bo ni okɛtao naa ni mikɛɛ bo nakai. Mi akɛ adafitswalɔ, miyaaa he ko ni misaaa he kɛ misanegbaa. No hewɔ ni adafitswaa nitsumɔ eyɔɔ lɛ nɛkɛ. Ni mima nɔ mi, efeɔ akɛ mɛi babaoo kwɛɔ nifeemɔ yɛ Ga-Dangme nifeemɔ amli kɛ maŋsɛɛ fɛɛ. Ni nifeemɔ ni wɔgba nɛɛ baaya kɛ maŋsɛɛ fɛɛ. Ni mima nɔ mi ekoŋŋ ni mɛi ni kwɛɔ le akɛ shi mi nɛkɛ mifiii mɔ ko sɛɛ. Saji lɛ bɔ ni eka shi lɛ mabi bo nakai. Ni bɔ ni hetoo lɛ yɔɔ lɛ, nakai hu ji bɔ ni ebi ni obi. Tamɔ bɔ ni mibi bo akɛ mɛɛ nɔyaa saji ofee lɛ. Eji sanebimɔ. Kɛ nɔyaa nibii lɛ yɛ, bɛ wɔkɔlɔ lɛ ekome, ekome, ekome. Kɛ ebɛ hu lɛ, ojie onine yɛ he. Hewɔ kɛji nɔyaa nibii lɛ yɛ, ni gbɛ kã hu ni owie akɛ oo, mifee nɛɛ, mifee nɛɛ, mifee nɛɛ, mifee nɛɛ. Kɛ bo akɛ, edɛ kɛ enɛ hewɔ bo ona nɔyaa. Nakai nibii lɛ bɛ. Nakai ni, hewɔ bɛ wɔfo lɛ kuku nakai. Tso kɛ tso nifeemɔ nɛɛ ni mi, Nii Obodai Tɔgbɔ Ashong, mikɛba ogbɛ nɔ amrɔ nɛɛ, ni ema nɔ mi akɛ shi naa, Yɛ Osu lɛ, amrɔ nɛɛ wulɔmɔ kome pɛ ji mɔ ni ayɔɔ aloo mɔ ni awo, ni egbɛi ji Nuumo Noi Osikan, ni lɛ pɛ ji mɔ ni ayɔseɔ, mɔ ko mɔ ko bɛ ni klɛŋklɛŋ mɔ, mɔ ni okwɛ, ni gbɛi ni akɛfɔ enɔ ji akɛ wɔ Nuumo Noi Osikan Kpeniko lɛ, ebɛ nakai hegbɛ ni jeee wulɔmɔ hu ni. Mɛi komɛi po miifi sɛɛ. Shi obaakwɛ fɛɛ ni agbɛnɛ bɔ ni sane lɛ ji lɛ, koni bo diɛŋtsɛ okɛtɔ otoi sɛɛ. Pɛ saji amli lolo yɛ Osu Ashanti ni mikɛ shia onukpai komɛi baagba sane. Ni ofainɛ ogbɛi kɛ ogbɛnaa ni ohiɛ. Migbɛnaa ni mihiɛ ji, mijɛ Osu, Shika Sɔsɔ We. Nii Shika Sɔsɔ We. Minii yɔɔ Asuatsɛ. Nii Afua. Mɛni ji onaagba yɛ nɔ ni yaa nɔ? Nɔ ni yɔɔ naagba mli ji, ehe wɔ anunyam yɛ wɔdɛŋ ni wɔkpɛlɛ. Ofainɛ namɔ? Nii Shipi Didɔ. Okay. No hewɔ mɛi ni ji Kakamfoi lɛ, etsu. Atsɛɔ bo lɛ mɔ kome Abɔɔso. Nɔɔte Abɔɔso. Kɛ mɔ kome lɛ, amɛtsɛɔ lɛ Yeboah. Kɛ ekome lɛ, etsuru, wɔtsɛɔ lɛ Osɔfo, mileee egbɛi. Tɛtɛ Owusu. Amɛkɛɛ Nii Didɔ tsu amɛ, ni amɛbakɛɛ wɔ akɛ bianɛ gbɔmɔ ni lɛ eye lɛ mpa lɛ, afii enyɔ. Afii enyɔ ni eye lɛ mpa nɛ. No hewɔ, ebaatao shika ni ama tsui etɛ najiaŋ ni akɛha lɛ. Nɔ ni jɛ naa pɛ ji, wɔnyɛŋ wɔhu wɔ anunyam ni wɔkɛha Didɔ. Kɛji abaawo mɔ ko ni ekɛɛ ebaama tsui eha lɛ, bɛ no lɛ bɛ miishɛɛ sane, bɛ. Dabi, ekɛɛ akɛha lɛ. Ekɛ shipi lɛ, wulɔmɔ aha lɛ, ni eye. Oh, okay. Koni in return, ni ama tsui. Ni ama tsui aha lɛ. Ni wɔjɛ mɛi mli, wɔkpɛlɛ. Ejaakɛ wɔ anunyam nii ni, wɔnyɛŋ wɔhɔɔ wɔha lɛ. Ni wɔkɛɛ wɔheee. Shika ni akɛba akɛtsɔɔ nyɛ, aloo ababɔ nyɛ amaniɛ pɛ kɛkɛ? Abɔ amaniɛ kɛ wɔkpɛlɛ, dani wɔmɔ shika mli. Wɔkɛɛ wɔheee, wɔmɔ tsuuu nɔ ko tamɔ nakai. Eye mɔ mpa afii enyɔ. Etsɔ ŋwɛi etsɔ shikpɔŋ. Osu lɛ, hiimeji yɛ jɛmɛ. Abaatao mli. Kɛ wɔ wɔyeɔ ni akɛha wɔ. Ni jeee wɔ wɔyeɔ. Koni ekɛ nii akwɛ ehiɛ. Shi Nii Aduŋkɛ hiŋmɛi ji wɔŋ. Gbi lɛ ni amɛba, mi Obodai mibɛ jɛmɛ eko. Ni nɔ ko bɛ ni yeɔ he odase akɛ anɔkwale lɛ amɛbɛ jɛmɛ. Akɛ onyɛmimɛi nɔ ni baaye odase ni mi lɛ efee mi naakpɛɛ. Ejaakɛ shika amɛkɛba ni obaamɔ mli ni okɛbaaye odase lɛ, mfoniri ko bɛ ni tsɔɔ mi akɛ mɛi banyɛ, mɛi basra nyɛ lɛɛlɛŋ. Kɛ akɛtee court abaanyɛ akɛ nyɛmiigbe nii lɛ he guɔ kɛkɛ. No mɛni jɛ ni, mɛni krɛdɛɛ ha ni amɛfo lɔle kɛbatsɔkɔ. Nɔ ni gba amɛnaa, no ji nɔ ni amɛbatsɔkɔ ni amɛbawie. No amɛbatsɔkɔ, nɔ ni gba amɛnaa ni amɛbafee. Jɛmɛ amɛbana bo yɛ. Jɛmɛ amɛbana wɔ yɛ, ni amɛkɛ wɔ wie. Okay. Wɔkɛɛ wɔheee wɔwooo mli. Ni kɛjɛ no sɛɛ amɛbako dɔŋŋ. Ni wɔheee wɔwooo mli, amɛbako dɔŋŋ. Kɛ nɔ ni okɛɔ mi nɛɛ ni ebɛ mli lɛ, Nii lɛ mɔ ni otsɛ egbɛi ni ji Shipi Didɔ, ebaanyɛ ekɛ bo aya court. Ofee ready akɛ obaaha eto yɛ court. Bo maha eto yɛ court. Bɛ mitsɛ maha gbɛi aha bo. Mitsɛ maha gbɛi aha bo. Akɛ shi amɛbatsɔkɔ, nɔ ni amɛba ni amɛbatsu nɛ. Wɔheee wɔwooo mli. Bɛ ole hu akɛ nyɛshia, ni ji Nii Shika Sɛsɛo We lɛ, eshishi faa jɛ Nii Tsuru We. Nɔ ni mile pɛ ji, wɔshia yɛ Nii Shika Sɛsɛo We, mileee akɛ eshishi jɛ Nii Tsuru We. Shi yɛ osɛɛ, onyɛmi yoo lɛ ekome kɛɛ hɛɛ, ni bo okɛɛ ole. Hewɔ, eta sɛɛ, ni mibi nɔ ekɛɛ hɛɛ. Etɔ sɛɛ, ekɛɛ hɛɛ, shi nyɛshishi faa jɛ Nii Tsuru We. Mikɛɛ Shika Sɛsɛo We mile ni mishishi jɛ, mileee Nii Tsuru ko We. Nyɛshishi faa ejɛ jɛmɛ. Ɛɛ, mileee jɛmɛ. Okpo amɛ. Shika Sɛsɛo We mijɛ. Atsɔɔ ama, ni anɔkwale hiɛ abuuu shi. Nakai nɔ ko ji nɔ ni Shipi Dudɔ feɔ yɛ Osu lɛ. No Shipi Dudɔ, maŋ henyɛlɔ ni. Ewo maŋ mli hirihiri. Etaoɔ ni bei kɛ nɔmɔ aba maŋ mli. Kɛ Osu maŋ muu lɛ fɛɛ ka lɛ kita akɛ Shipi ni, ni sane ko bako ni ajieko Shipi lɛ yɛ nɔ. Te efeɔ tɛŋŋ ni lɛ diɛŋtsɛ eyaa ni ajie Shipi lɛ nɔ ni akɛ wulɔmɔ aha lɛ? Nakai gbi nɛɛ kɛ ŋmlɛtswaa ni Gbɔbu wulɔmɔ ebaatsu nakai kusum aha lɛ, no mli mɛni gbɛi ji nɔ ni kã nɔ? Te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, be ni eba jɛmɛ, dani ebaafee kusum aha lɛ, mɛni gbɛi ji nɔ ni kã nɔ? Miitao ni Ghana maŋ fɛɛ kɛ jeŋ ko ejwɛ fɛɛ anu enɛ. Koni media, nɔ ni wɔwieɔ, amɛwie lɛ pɛpɛɛpɛ. Akatsɔ ko hiɛ abu shi. Obodai, mile bɔ ni onitsumɔ yɔɔ, ni onitsumɔ saa hiɛ. Ani eshɛ Shipidu Dɔde kɛ esɛɛnyiɛlɔi akɛ wɔshia lumɔ ni ji wulɔmɔ, wɔkɛhaa lɛ ŋmɛnɛ, wɔkɛhaa lɛ wɔ. The next generation hu ni baaba, amɛheee kɛyaa nakai shia kɔkɔɔkɔ. Ekajwɛŋ he, ni ekasusu he. Yɛ gbatsu lɛ naa, namɔ baatsu kusum? Nii Noi sikamɔ ni awo lɛ he, lɛ baatsu nii. Lɛ ji mɔ pɛ ni maŋ fɛɛ le, ni sa ni lɛ dodoo diɛŋtsɛ anu shishi akɛ lɛ ji mɔ ni sa ni eta gbatsu lɛ naa, ni etsu nii eha Osu maŋ fɛɛ. Kɛji nyɛtee ni Shipidu Dɔ, aloo ni akɛɛ Nii Noi Sikaŋkpene kuu lɛ, eyajwa yɛ jɛmɛ, mɛni nyɛbaafee? Yɛ jɛmɛ. Be no lɛ ataoɔ ni maŋ atsɔ abu shi. Be no lɛ ataoɔ ni maŋ atsɔ abu shi. Ejaakɛ anɔkwale ekome too, ni anɔkwale ji Nyɔŋmɔ. Ani okɛɛ intin intin baaba? No, nakai ntsɔɔ. Ani okɛɛ nyɛbaafee intin intin? Wɔ, akɛ nilelɔi kɛ jwɛŋlɔi, ni wɔshia nii ni. Wɔsumɔɔɔ ni nakai shia nii afite. Nyɛmɔa lɛ kɛya court mɔ. No, wɔ ni wɔhiɛ wɔnii lɛ, mɛni wɔbaamɔ mɔ ko kɛya court? Wɔŋgba nyɛnaa, nyɛkɛ lɛ aya ni kɛ abu lɛ fɔ ni agbɛ lɛ toi. Wɔkɛ woo kɛ toiŋjɔlɛ miitao wɔhi maŋ mli, ejaakɛ ni eshɛ afi lɛ, wɔnukpai lɛ ni ji maŋkralo lɛ, kɛ onukpai ni nyiɛ wɔhiɛ, ŋaawoo ni amɛwoɔ youth lɛ ji akɛ amɛmiitao toiŋjɔlɛ. No kɛ mɔ ko kɛ subaŋ ni eja aloo eba ni ebafite nii lɛ, wɔkato enine nakai wɔha lɛ. Shi wɔgbɛnaa akɛ esa ni toiŋjɔlɛ ahi shi, koni Osu aya nɔ, ni Osu youth lɛ adevelop, koni ana nibii kpakpai aha Osu lɛ. No ji wɔjwɛŋmɔ kɛ wɔnilee ni wɔkɛyɔɔ Nii Shika Sɔwe. No hewɔ Nii Shika Sɔwe lɛ, wɔ motto ji Ambassadors of Peace. Wɔmiitao toiŋjɔlɛ. Wɔ kɛ lɛ kɛ toiŋjɔlɛ ba, ni etao wɔ, belɛ etao wɔ. Shi wɔ toiŋjɔlɛ, wɔmiitao toiŋjɔlɛ wɔha wɔmaŋ fɛɛ. Ejaakɛ duŋ ni yɔɔ Shipidu Dɔ yitso mli lɛ, eko eko bɛ mɔ ko yitso mli yɛ hulu nɛɛ shishi. Miitao ni Ghana maŋ fɛɛ kɛ Africa jeŋ ko ejwɛ fɛɛ anu he akɛ yiŋtoo ni ehiɛ lɛ, efite Osu lɛ. Lɛ pɛ ji mɔ ni taoɔ afite Osu. Shi hiɛmɛiji ni nyiɛ sɛɛ le anɔkwale. Ejaakɛ Nuumo Mantuo, mɔ ni otsi eta, lɛ ji mɔ ni kɛ daatsu klɛŋklɛŋ kɛba Shika Sɔsɔwe akɛ wɔjie wulɔmɔ wɔha. No hewɔ gbi ni ato ni eba lɛ akɛ esa ni daa ni lɛ Mantuo kɛtsu lɛ agbele naa, mɔ ni akɛ kutu awo edɛŋ ni eye ŋkpai eshwie mɔ ni ji no lɛ, second bianɛ nɛɛ ni ji the legitimate prince of Osu lɛ. Didɔ lɛ ji mɔ ni eye ŋkpai eshwie nɔ. Ni Didɔ ji mɔ ni ha ni wɔle akɛ wulɔmɔ yeli lɛ eshɛ Nii Shika Sɔsɔwe bianɛ nɔ. Specifically, etao ni mɛi mɔ ajɛ Chorkor. Ejaakɛ even though wɔjɛ Shika Sɔsɔwe lɛ, egbɛ ni yɛ ko yɛ Chorkor, jɛi wɔjɛ. Meetings ni wɔfee shii ekome ekome etɛ fɛɛ, Didɔ fata he ni afee meeting lɛ, ni Didɔ diɛŋtsɛ le, Nii Agbo ele, Yeboah Bibioo ele nɔ ni miwieɔ, Omantuo le nɔ ni miwieɔ. No hewɔ ni mɔ ko kɛɛ bo akɛ, no hewɔ ni papa nɛɛ kɛɛ bo akɛ atsu kɛ shika koni akɛbahe wɔ anunyam ni wɔkpɛlɛ. No ji nɔ ni ana bianɛ. Didɔ, kɛjɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ ni o-interview wɔ nɛɛ, wɔmiisumɔ ni miishɛɛ kɛ toiŋjɔlɛ ni yɔɔ jeŋ ko ejwɛ ahi Osu. Wɔtaoɔ be ekwɛ eshipi lɛ nɔ ni eye, ni wɔ hu wɔye wɔwulɔmɔ, koni toiŋjɔlɛ kɛ nɔyaa. Ejaakɛ wɔmiitao ni tamɔ mɔ ko bi question, esa ni ama institutions aha youth lɛ, ni agbala culture, afee educative program yɛ Osu quarters ejwɛ fɛɛ mli. Agbɛnɛ Osu hiɛ a strategic plan kɛha Osu. Because of enɛɛmɛi hewɔ, strategic plan lɛ nyɛɛɛ aje kpo. Ejaakɛ abite ni lɛ eyabua hiɛmɛiji anaa ni ewo amɛ ŋaa fɔŋ. Shi kɛji misumɔɔ ni Ghana maŋ fɛɛ kɛ Osu lumɔ kɛ Osu bii fɛɛ kɛ mi baa agree ŋmɛnɛ, kɛ tsɛmɛi wo Didɔ ŋaa ni emɔ eshipi yɛ mli lɛ, kɛjɛ ŋmɛnɛ Osu baafã enane. Ni akɛ Osu baa compare, ejaakɛ Osu ji Ghana. Osu is a gateway kɛha Ghana. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, bɛ, miyiwaladɔŋŋ. Okay, biɛ ji nɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ wa. Migbɛi ji Nii Obodai Tɔgbɔ Ashong. Be kroko ŋmɛnɛ akpeɔ. Bye bye.